Aappaagumut aningaasanut inatsit naalakkersuisooqatigiinnit ullumi akuersissutigineqarpoq. Illuatungiliuttuniilli ukiut aappassaat taperserneqanngilaq. Illuatungiliuttullu ilaat aatsaat taamak ajortigisumik misigisaqarnerarpoq. Siornarnilluunniit suli ajorneruvoq naapigiaaniarnermut. Qaqortumi orpik ullaaralaakkut ikineqartussaanera illuatungilerlugu erinarsoqatigiit sapaassuarmi orpiup eqqaani aaqqissuussiniartut aamma suliaqarfigissavagut. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Niviarsiaraq 11-nik ukiulik Aasianni toqungasoq unnuaq nassaarineqarpoq. Niviarsiaraq isumaqatigiissut malillugu angerlanngimmat nammineq kajumissutsiminnik ikiuuttut ujaasipput. Nassaarineqarsimasorlu politiinut nalunaaqutaq ataatsip qaangerlugu tanneq tallimanngulersoq nalunaarutigineqarpoq. Niviarsiaraq KJ Greenland Aasiaat aamma Willy Brandtsvejip akornanni majuartarfinni toqungasoq unnuaq nassaarineqarpoq. Pinerluttoqarsimanersoq paasiniarlugu politiit maanna misissuipput. Taamaammat takunnissimasinnaasunik paasissutissaateqartunillu politiit ujaasipput. Niviarsiaraq kingullermik takuneqarpoq najukkaminiit pujoriarfimmiit unnukkut arfineq-pingasut missaanni animmat. Niviarsiaraq tuattuuvoq 150 centimeterit missaannik angitigaluni. Canada Goosemik aappaluttumik ukiorsiummik avariaqarpoq, tungujortunillu taartunik qarlippaaqarpoq, qernertunillu kameqarluni. Misissuinermi ikiuukkiartortut Ilulissaniit, Sisimiuniit Nuummiillu ullumi aqagulu tikissapput. Danmarkimiillu toqungasup timaanik misissuisartoq pinerluttoqarsimaneranillu misissuisartut marluk marlunngornermi aamma tikissapput. Aasianni innuttaasut ippassaq unnukkut pujoriarfiup Willy Brandtsvejillu akornanniissimasut suliamulluunniit attuumassuteqarsinnaasunik paasissutissaateqartut politiinut saaffiginneqquneqarput. Oqarasuaamut 70 14 24-mut ualikkullu nalunaaqutaq sisamap kingorna 70 14 48-mut. Aappaagumut aningaasanut inatsit akuerineqarpoq. Aningaasanut inatsit aappaagu 76,2 millioner koruuninik amigartooruteqarfiussaaq. Ukiulli tulliuttut ilanngukkaanni 26 millioner koruuninik sinneqartoorfiussalluni. Aningaasaliiffigineqartullu ilamininnguit takulaariartigit. Avannaata Qimussersuata ingerlanneqarnissaanut 5,5 millioner koruunit aningaasaliisoqarpoq. Kinami Beijingimilu sinniisoqarfeqalernissamut aappaagumut 1,8 millioner koruunit immikkoortinneqarput. Niaqornaarsummi timersortarfeeqqamik sanaartornissamut 12 millioner koruunit illikartinneqarlutik. Kiisalu nappaatip kræftip siusinaartumik suussusersineqartarnissaanut atortussanut 8,2 millioner koruuninik immikkoortitsipput. Aningaasanulli inatsit illuatungiliuttunit ukiut aappassaat taperserneqanngilaq. Ilaatigut naalakkersuisooqatigiinnit suleqatigiinnissamik naaperiaaffigineqarsimannginnertik peqqutigalugu taasinerminni akerliusut. Ilaat inuiaqatigiinni pissakinnerusut pingaartinneqannginnerat peqqutigalugu akerliullutik taasipput. Inuit atugaanut pitsanngorsaatit amigartumik inissisimammata. Aappaagumut aningaasanut inatsit Inatsisartuni pingajussaaneerneqalernerani politikerit aalassassimaartut maanga iserluni maluginiagassaavoq. Naalakkersuisooqatigiilli angusaminnik tulluusimaarput. Corona nalaaniippugut, aningaasaqarnissutigut tamatigut mianernarpoq. Taamaammat ekstramik mianersorluta sulinikuuvugut aammalu iluatsittutut taasariaqarparput. Tikkuussagut pitsanngorsaatit amerlaqisut ataatsimoorfigivagut. Taanna assersuut nuannaarutigivara aamma tulluusimaarutigalugu. Naalakkersuisooqatigiit nuannaarnerat maani torsuusami naapillugit maluginiagassaagaluartoq. Illuatungiliuttut ilaat aatsaat taamak ajortigisumik misigisaqarnerarput. Nammagisimaanngilara. Erseqqaarissumik taamani taaginnarlugu. Siornarnilluunniit suli ajorneruvoq naapigiaaniarnermut. Naalakkersuisooqatigiit oqaatigiinnarluarlugu aatsaat taama ajortigisumik immaqa misigisaqarpugut uagut Atassummi. Taakku aningaasanut inatsimmut aappaagumoortumut akerliullutik taasinerminnut Atassutip naalakkersuisooqatigiillu akornanni suleqatigiinnerup ajorluinnarneranik peqquteqarnerarpaa. Naapigiarneqarnikuunnginnitta kinguneranik uagut tunniussagut kinguneqartussaanngimmata ataatsimoortumik tamaat itigartitsissutigissallugu naak taasinerit ilaanni Soorlu taakkua siuliini taariikkakka aallartitaqarfeqalernissamut tunngasut Beijingimi Asia kangiani tapersigassagut tamakkuupput tassa. Illuatungiliuttuniillu Inuit Ataqatigiinnit aningaasanut inatsisip pingajussaarneerneqarnissaanik ataatsimiinnerup suliluunniit aallartinngitsoq akerliussamaalereerlutik qularinngilaat. Isertitakinnerit akunnattumillu isertitallit ilaatigut siorna annertuumik akitsuutinik aallernikkut artukkerneqarnikuupput, inuiaqatigiinni naligiinnginneq annertusiartuinnartoq aaqqiiviginiarneqanngilaq. Taamaalilluni aamma ilaatigut utoqqaat pisariaqartitsisut aaqqiivigineqarnissaannut aamma uani alloriartoqarniarnani taakkua tunngavitta ilagivaat. Siumumiilli iluarisimaarinninnerupput aningaasanut inatsisip suliarinerani suleqatigiilluarsimanertik Hermann Berthelsenip nuannaarutigaa. Suliarigatsigu uagut naammagisimatorujussuuarput, soorunami partiit pingasuuvugut, isumaqatigiissinnaanagulu ilaatigut assigiinngitsualuit mikisut kisianni oqaloqatigiilluarnitsigut taamatut inernilerparput. Aningaasanut inatsit akuerineqareermat ukiumut tullermut inatsimmik pilersaarusiorneq ingerlaannartumik aallartinneqassasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup pingajussaaneerinnermi saqqummiigami oqarpoq. KNI-p Quersuarmiittuutaasa naatsorsorneri ukiuni kingullerni qulini kukkuneqartuartarsimagamik nalitunaarneqartarsimasut KNI-p tusagassiuutinut marlunngormat nalunaarutigaat. Taamaattumik ukiumoortumik naatsorsuutinik KNI sinneqartoorpallaartarsimavoq. KNI-lli 2008-mi 2009-milu naatsorsuutai aamma kukkuneqartut naatsorsuutaannik misissuinermi erserpoq. Quersuarmiittuutinik nalitunaarivallaarneq sinneqartoornerlu imminnut attuumassuteqarluinnarput Copenhagen Business Schoolimi naatsorsuuserinermut professori Kim Clausgaard Jeppesen taama oqarpoq. Qullersat siulersuisullu naatsorsuisoqaraangat Quersuarmiittuutit 50 aamma 70 million koruunit akornanni nalitunaarneqarsimanerat arajutsilluinnarsimagaat, soorlu aamma KNI-p naatsorsuuseriffiata kukkunersiuisuisalu illup avataaneersut aamma arajutsilluinnartarsimagaat KNI-p marlunngormat saqqummiuppaa. Quersuarmiittuutillu nalinginik naatsorsuinerlunneq naatsorsuutit inernerinut toqqaannartumik tamatigut sunniuteqartartoq Copenhagen Business Schoolimi naatsorsuuserinermi professori oqarpoq. Taanna KNI-mi naatsorsuinerlunneq immikkut oqaaseqarfiginagu nalinginnaasumik naatsorsueriaaseq pillugu oqaaseqarpoq. Ja, der er direkte sammenhæng med Quersuarmiittuutinik nalitunaarivallaarneq sinneqartoornerlu imminnut attuumassuteqarluinnarput. Nalitunaarivallaarsimagaanni sinneqartooruteqarpallaarnermik aamma kinguneqarpoq. Tassa imaappoq, Quersuarmiittuutit 50 millioner koruuninik nalitunaarneqarpallaarsimappata sinneqartoorutit aamma 50 millioner koruuninik amerlavallaassapput. Taamatorpiarlu KNI A/S-imi pisoqarpoq. KNI A/S ukiumut katillutik 2,5 milliard koruunit missaannik kaaviiaartitaqartartup Pilersuisoq Polar Oil, Neqi A/S KNI Engroslu pigai. 2010-miit 2012-imut Quersuarmiittuutit 70 million koruunit missaannik ukiunilu kingullerni arfineq-marlunni 50 million koruunit missaannik nalitunaarneqarpallaarsimasut KNI-mi siulittaasup KNR-imiit marlunngornermi apersorneqarnermini oqaatigaa. KNI-lli Quersuarmiittuutaasa naatsorsorneri 2008-mi aamma 2009-mi kukkuneqartut naatsorsuutinik KNR-ip misissuinerani erserpoq. Nej, altså, det vil altid have den konsekvens, at Quersuarmiittuutit nalitunaarneqarpallaarsimagaangata angusat tamatigut aamma amerlavallaartarput. Taamaammat nalitunaarineq naatsorsuutinut sunniuteqartuartarpoq. KNI A/S akileraannginnermi 113,3 millioner koruuninik sinneqartooruteqartoq 2019-2020-mi ukiumoortumik naatsorsuutaanni erserpoq. Siumumi siulittaasunngorniuttut, tassa Vivian Motzfeldt, Erik Jensen, Kim Kielsenilu Siumup nuna tamakkerlugu ullumi aallartittumi Nuummi ataatsimeersuarnerani siulittaasunngorniutissapput. Sassartut siulittaasutut qinigaassagunik suut pingaarnertut suliniutiginiarneraat paasiniaavigaagut. Siumup maannamut siulittaasorisaa Kim Kielsen qinigassanngorteqqippoq. Inatsisartuni Siumut gruppiata ataatsimoortikkuminaannera Kim Kielsenip nassuerutigaa. Siumullu immikkoortortaqarfii peqataanerusariaqarnerarpai. Siulittaasutut sassaqqittoq qanimut ippassaq naapipparput. Siumut Inatsisartuni ilaasortaasa gruppiat Kim Kielsenip ullaakkut arfineq-pingasut qaangilaaraa ataatsimeeqatigiartorpai. Kimmi, sooruna siulittaasunngornissaq aamma anguniaqqikkit? Tassa nalilersorsimavara peqqinnera Siumup aallarnikuugami suliarinerup kingornatigut tassa aamma isumaqarpunga suli tunniussassaqarsinnaallunga nunatsinni. Taava aallartittarpugut tassa erinarseqqaarluta. Immitsinnut qiimmasaqatigeqqaarluta. Ullut ilaajaasi sunnassarissanera analisaratsigu. Siumup gruppiani qineqqusaartilerpagut siulittaasutut qineqqusaartitagut pingasuusut. Ukiuni kingullerni Siumup iluani eqqissiviilliornerit Kim Kielsenip siulittaasuuffiani pipput. Tassa aaqqitassaqarpugut. Immikkoortaqarfiit peqataanerusariaqarput. Aamma immikkoortaqarfiit qanimut suleqatigalugit siulersuisuunerit aamma suleqatinnerusumik aamma suleqatigiillutik nukittorsartariaqarpugut. Kim Kielsen Siumumi 2014-imi siulittaasuulerpoq. Partiip naalakkersuisullu siulittaasuattut atuunermini arlalippassuariarluni suleqatikkuminaanerarlugu matoqqanerarlugu isornartorsiorneqartarpoq. Tunuliaquttaminulli tunniusimaniarpoq. Pingaarnertut partiimut unneqqarinneq tunniussimanerlugu. Siulersuisuuneq ataqqinninneq. Pingaartitakka. Inatsisartunut ilaasortat Siumumeersut arfineq-marluk siulittaasortik siorna aggustip qaammataani tatigiunnaarlugu nalunaarput. Kim Kielsenilli ataatsimeersuarnissap tungaanut siulittaasuuginnarnissaa taperserneqarpoq. Aamma Inatsisartuni tatiginninnginnermik marloriarluni taasissutigineqarpoq. Kingullermik siulittaasunngorniarluni Erik Jensen taaseqataanngilaq Vivian Motzfeldtilu taaseqataannginnissamik isumaliuteqareerluni tatiginnilluni taasivoq. Ukiut kingulliit siulittaasut illit suut unammillernartut eqqaasinnaavigit? Unammillernartut tassaapput Inatsisartut gruppiat ataatsimoortissallugu. Tassaavoq. Tassaavoq. Tassa taanna. Annertuupilussuarmik taanna nukinnik atuiffiuvoq. Qanormi aaqqissaviuk? Qinigaaqqikkuit? Tassa uani piginnaatitsissut siulersuisuninngaanniit pissarsiassarput tassaniippoq. Alloriartitsinissaq alloaqatigiinnissamut tunngatillugu. Kim Kielsen Siumumi ataatsimeersuarnissamut qanoq takorluugaqarnersoq aperigatsinni ima akivoq. Soorunami takorluugaqarpunga. Kisianni taakku nammineq pigissagukka. Ila oqarsinnaavunga massakkut kikkut tamarmik siulittaasussarsiornissamut tunngatillugu naalaarput kina piukkunnarnersoq. Qanormi illit eqqarsaateqarpit? Sassassuunga taanna oqaatigereerpara tassa eqqarsaatikka. Siumut sammiinnassavarput. Siumumi ilaasortat sineriammeersut ullumi tikeraarput. Ataatsimeersuarneq immikkuullarissoq ataatsip qeqqanut aallartippoq. Coronavirusimik pissutaalluni aasaq ataatsimeersuarnissaagaluaq kinguartinneqarpoq. Siumumili ilaasortat kina siulittaasussatut piukkunneraat KNR-imi tipisiorpagut. Siumumi ataatsimeersuarneq pisarneq malillugu erinarsorlutik aallarnerpaat. Siumumi ilaasortat Sarfannguaniit, Ikerasammiit, Paamiuniit, Qaqortumiit, Ilulissaniit tassa sineriammeersut Nuummut tikerarsimalerput. Najaaraq Goliathsen Sisimiut eqqaani nunaqarfimmi Sarfannguaneersuuvoq. Nunaqarfimmilu Siumup ilaasortaasa kina siulittaasorerusunnerlugu aalajangereersimavaat. Siulersuisullu ataatsimiinnitsinni aalajangiivugut tamatta isumaqatigiilluta. Kinami? Oqarniani. Georg Knudsen Siumut Paamiuni immikkoortortaqarfiani siulittaasuuvoq. Taanna Siumukkoqatiminiit Nuummut tikiaarneruvoq Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaagami. Kina siulittaasoriniarnerlugu aamma Paamiuni aalajangereersimapput. Taannali aalajangereernikuuarput kina taassallugu. Pissangat kinamik? Oqareernittut oqassuunga aatsaat sapaatiippat taasiumaarpunga. Arnaava angutaava? Tassa arlaat. Qaqortumeersunut saariarutta Karline Lundblad siulittaasutut sassartut tusarnaalaaqarusuppai ataaserli qularutiginngilluinnarpaa. Tassa soorunalimi Qaqortuminngaanneerama Qaqortumi mittarfittarnermut siunniussilik qinissavara. Ataatsimeersuarnerup aallartinnerani Siumumi ilaasortat nuimanerit peqataanngillat. Taakkumi Inatsisartuni aningaasanut inatsisissaq pillugu oqallipput. Jens Christian Terkelsen Avannaata Kommuniani ilaasortaavoq. Taanna illorsuit ammaqqinneqarnissaa pillugu siulittaasunngorniuttut oqaaseqassappata soqutiginnilluni oqaatigaa. Taanna arlaatigut inuleqqinneqarsinnaappat ukiuni qaninnerni soorunami sillimaniarneq eqqarsaatigalugu arlaatigut iliuuseqartoqarnissaat taanna aamma soqutigivaat tusassillugu. Tamakku ataatsimut eqqarsaatigissagaanni taava utertoqarnissaa uanga pingaartittorujuuara. Kim Kielsen Aleqa Hammond taarserlugu Siumumi 2014-imi siulittaasunngorpoq. Kim Kielsen maanna ukiut arfinilissaat siulittaasuuvoq. Siumumi nutarterisoqartariaqartoq qullersaqarfiillu sineriammut attaveqarnerunissaat Tioq Knudsenip noqqaassutigaa. Qullersaqarfimminngaanniit tusarlerneqarsinnaaneq taanna pingaartipparput. Tassa akuttuallaaramik qullersaqarfimminngaanniit immikkoortaqarfiit tusarlerneqartarneri. Ataatsimeersuarneq maanna aallartippoq, kina siulittaasunngussanersoq Siumumi ilaasortat sapaatiuppat aalajangertussaassavaat. Naalaqqaarusuppakka qanoq oqariartuuteqassanersut kisianni uku tamarmik soorunami piukkunnarput. Arlaat uani oqaatigisinnaanngilat kina qinernerma? Ja, tassa oqaatigisinnaanngilat. Ataatsimiilluarisi. Qujanaq. Siumut Nuummi Hotel Hans Egedemi ullumi ataatsimeersuarnerat inuit 70 peqataaffigisaat aallartippoq. Siulittaasumut sapaammi qinersisoqalerpat qinersineq KNR2-kkut toqqaannartumik ualikkut nalunaaqutaq ataatsimut isiginnaarsinnaavat. Coronamut mianersortoqarnera pissutaalluni Qaqortumi Nanortalimmi Narsamilu kommunip sapaassuarmi aaqqissugaanik orpiit pisarneq malillugu ualikkut ikinneqarnavianngillat. Taarsiullugu inuit peqataaffiginngisaannik orpiit ullaaralaakkut arfinermut ikinneqareersimassallutik. Qaqortumili erinarsoqatigiit Saqqaarsik allatut isumaqarput. Taakkuami sapaatiuppat ualikkut sisamanut orpiup eqqaani juullisiutinik erinarsoqattaartoqarnissaanik aaqqissuiniarput. Avannarsiorsimaqaaq. Qaqortumi anorersuaqqammermat orpik sapaassuarmi ullaaralaakkut ikinneqartussaq suli ikinneqarnani iluarsartariaqalereersimavoq. Imakku sanarnerulaarsinnaavoq uku iluarsaalluartugut. Illoqarfiup qeqqani pinnersaatissat aamma allat qaammaqusersorneqartussat piareersarneqareersimapput. Rebekka Lennertilu illoqarfiup orpiata ikinneqartarneranik ilitsoqqussaqarami peqataajuartarsimavoq. Adventiulleq qilanaarluta meeraalluta qilanaarfigeqqaartaratsigu juullilerneranut. Ukioq mannali coronamut mianersortoqarnera pissutaalluni silami katersuusinnaasut 250-inut killeqarmata illoqarfinni inuttunerusuni orpinnik ikitsinissat sungiusimasat ingerlanneqarnavianngillat. Soorunami tassa sisamanut ikittarami ikitsissaassagaluarpoq. Soorlu aamma uanga eqqarsaatigivara silamiikkatta soorlu silami pisissaagami. Soorlu ajussanngikkaluartoq. Taamaammat Qaqortumi erinarsoqatigiit sapaatiuppat ualikkut sisamanut orpiup eqqaani erinarsussamaarnerat Rebekka Lennertip peqataaffiginiarpaa. Uanga maangassuk. Ima Saqqarsimmi taakku sallequttarnavianngilaatigut. Qaqortumimi angutit erinarsoqatigiit Saqqaarsik erinarsortartut aamma allat peqatigalugit sapaassuarmi maani erinarsoqattaassamaarput. Ilaasortatta ilaasa pilersaarutigivaat saaffiginneriarluni. Ualikkut uagut tussiarsinnaannginnersugut juullisarpalaartinik maani. Taamaammat tamanna naaggaarnagu akuerisimavarput. Killilersuisoqarnera erinarsoqatigiit akueriuminaatippaat. Killilersuinissaq juullilertigisoq Isumaqarpunga taanna pinaveersaassagipput. Taamaammat takkutissat takkukkumaarput, aamma oqarnavianngilagut 250 maanga takkuppata 51-inngorpata peersitsiniassalluta, taanna pissusissamisuunngilaq. Meeqqat pinerpaallugit maani tussiaqattaalerpugut sapaatip sisamanut. Peqataasamaalereersimasup suut erinarsuutigissanerlugit aamma eqqarsaatigereersimavaa. Juullimi evangeliunngikkuni qaamarput nuna arlaat taanna atissuarput. Meeraallu ila ikkunnikuugatsigit tamakkua atertakkagut. Atersinnaassavarput. Qaqortumi erinarsoqatigiit aaqqissuussinerat Kommune Kujallermiit ajoriffissaqartinneqanngilaq. Coronalu pinaveersaartinniarlugu malittarisassat malinneqarnissaat kaammattuutigineqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.